الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. تكلمنا في الخطبة الماضية على الشكر وأركانه، وكما ذكرنا أن الشكر لها ثلاثة أركان: ذكر نعمة الله والتحدث بها، والاعتراف بالقلب والجنان بأن النعم كلها من الله، وما بكم من نعمة فمن الله. كذلك صرف النعمة فيما يرضي الله جل جلاله من إعطاء الفقراء حقوقهم وعدم ظلم الناس بالمال والقهر وبالسلطة وغيرها. عباد الله، قال الفضيل بن عياض رحمه الله: عليكم بملازمة الشكر على النعم، فقل نعمة زالت عن قوم فعادت إليهم، فإن الجحود سبب لزوال النعم. كثير من الناس يجحدون نعم الله وينكرونها، ولا يعترفون بفضل الله وكرمه وعطائه، ويوظفون نعم الله في معصيته. ومن هذه الصور: أولا، الانحراف عن الصراط المستقيم، عن القرآن قراءة وعملا وتطبيقا، بعدما فهمه وسمعه. قال تعالى: ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. كذلك أيضا من صور الجحود التكاسل في الطاعات والقربات، فإن النعمة تزيد بالطاعة وتسلب بعدمها وتنقص. فلقد خلق الله هذا الإنسان واستعمره في أرضه، وسخر له كل شيء في حياته ليؤدي الوظيفة التي خلقه الله من أجلها، ويسخر كل النعم في تحقيقها. قال مولانا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Iri ɲa fo sina silaamey, iri na Irkoy tabaaraka wa ta'aala saabu kaŋ ga hagu nda saabay kulu marganta. Iri na suuji nda hallasay ŋwaaray iri baaka, iri annabi ɲamma, annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se. Irkoy jalla jalaaluhu kaŋ ne nga Kuraana ra: Yalla ni mana guna ka koy borey din ga no, kaŋ na Irkoy tabaaraka wa ta'aala anneemey kaŋ Irkoy daŋ i ga, i cafar nd'a, i na Irkoy gutulay nda anneema din, ngey m'a dambakasinay ka ye Irkoy tabaaraka wa ta'aala ga, ngey ma cimandi nd'a, ngey m'a daahirandi. Wo-din te sababu, i na ngey boŋ nda ngey borey, i n'i zumandi halaci windi ra. Wo sabbay ga ne se alsilaamey, iri hutuba kaŋ bisa bi fo, a n'iri fongandi kaŋ kukuyaŋ nda anneema kaŋ Irkoy tabaaraka wa ta'aala na boro no, da Irkoy saabi, da alhaali nda anneema kaŋ ra Irkoy na ni daŋ. Iri filla iri hutuba ra kaŋ ganji hinza go Irkoy saabi se, hala ni ma te saabiko Irkoy tabaaraka wa ta'aala se. Ma ni boŋ guna da Irkoy te ganjey din kubay ni ra, to, kulu ni ma bay kaŋ anneemey nda wadaatey nda dogonay kaŋ Irkoy daŋ ni ga, ni go ga Irkoy saabu. A go wo-din ra, ni ma te boro kaŋ da hẽekoy hẽ, deedekoy deede, da balaawu nda jarraba kaŋ go ngey ga, ni wo ni ma si ni meyo feeri ka deede borey se, ma Irkoy saabu nda anneema kaŋ a daŋ ni ga. Ma deede anneema kaŋ Irkoy daŋ ni ga din, ma si a tugu. Wo-din sababu no kaŋ ga naŋ Irkoy tabaaraka wa ta'aala ma yadda ni ga, a ma bay kaŋ nin wo nga tam ce kayante no, nin ga daŋ kunta, a beeri ni ga waŋ kaŋ ga nin no. Yaadin mo no a beeri ni ga do kaŋ ni bisa boroyaŋ. Wo-ne ga naŋ ni anneema din Irkoy m'a tabbatandi ni se, itaji mo ma ka. Yaadin cine no ni bine gunguro ra mo. Ni bina ma kunsum, ma kirri, anneemey nda wadaatey nda dogonay, nda sandayey kaŋ ni go kortu, i kulu marganta, Irkoy do no a fun ni se, dobo fo si ni se a ra. Ni mana bisa boro fo, manti ni carma no, Irkoy tabaaraka wa taala waafaka no. Ihinzanta, anneemey din ni ma kookari m'i goyandi, m'i zurandi fondey kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala ne i m'i daŋ. Fudayl bun Iyad, attaabi'i, a ne, alsilaamey, araŋ ma tabbati, araŋ ma lazzim nda Irkoy kukuyaŋ waati kulu anneemey kaŋ Irkoy go daŋ araŋ ga. A ne kaŋ se, jaŋ ka Irkoy kukuyaŋ nda jaŋ ka Irkoy saabuyaŋ anneemey ga, a ga kayna jama kaŋ anneema waasu ka fun i ga, jaŋ ka Irkoy saabuyaŋ se, day anneema din i ma ye ka du a koyne, da a dira a si ye ka ka koyne. Wo sabbay ganda se, boro ma si Irkoy tabaaraka wa taala gutulay nda anneemey kaŋ Irkoy daŋ ni ga. Boro booba iri ra hinkuna, i go ga Irkoy gutulay nda anneemey kaŋ Irkoy daŋ i ga. Amma da ni ci i se, i ga ne, ha'a, ngey walla go ga Irkoy saabu. A go alhaaley kaŋ ga cabe kaŋ ni si ga Irkoy saabu. Nga no ga ti, waati kulu kaŋ cine ni go waasu ka fun fondo kayanta ga kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala na ni cabe. Addiina ga kaŋ Irkoy na ni cabe, ni go waasu ka fun a ga, alaama no ga cabe kaŋ ni si ga Irkoy tabaaraka wa taala saabu. Danga Alkur'aana kaŋ Irkoy na ni no nd'a, Irkoy na ni fahamandi nd'a, Irkoy tira no, iri ra boro yaŋ go no za mana naŋ meehawo, hala nga ka sohõ i mana Kur'aana feeri ka guna, kala day da i di a go boro fo jine, kala day da meehaw wo-ne mo ne da handu hinka nda kayna ga ye ka ka. Ni ga waani cawyaŋ, ni ga Kur'aana bay, ni ga faham nd'a. Sanku bine goyo mo do haray koyne. Wo se Irkoy tabaaraka wa taala, wo-ne afo nooya, boro yaŋ gaaham baaney kaŋ go i se, boro yaŋ arzakey kaŋ go i se, boro kulu nda alhaalo nangu kaŋ haray Irkoy naŋ ni, ni boro cindo yana, hala day da ni si ga Irkoy kuka a boŋ, ni si ka zurandi waŋ kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala ne, ba ni ne ni deena boŋ ni go ga Irkoy saabu, alaama no ga cabe kaŋ ni si ga Irkoy saabu. Wo se Irkoy tabaaraka wa taala ne Yahuudey ciine ra, kaŋ na Irkoy diya bay, Irkoy diya ka i se annabi ɲamma no. I di a ngey tirey ra za Irkoy diya mana ka, Irkoy diya kaayaŋo banda i na a sifey yaŋ kar. Irkoy ne, wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Boro kulu kaŋ na Irkoy anneema barmay hari banda kaŋ a ka ni se bangante, ni faham nd'a, Irkoy wane gurzuga ga sandi. To, yaadin no iri ra boro kulu, mate kaŋ Yahuudey na annabi yaŋ kar hari banda kaŋ i n'a bay, ni mo anneema kaŋ Irkoy daŋ ni ga, ni na yankar, yankaryaŋo kaŋ ti ni si ka daŋ nangu kaŋ Irkoy ne i m'a daŋ. To, kulu ni ma bay kaŋ Irkoy ne nga gurzuga ga sandi. Gurzuga dumo kaŋ Irkoy ga kande, a ga hin ka te a m'a ta ni ga, a ga hin ka te anneema go no a mana dira, amma a ma bare ka ni may. Nga no ga ni gurzugay, nga no ga ni taabandi. A go alhaaley kaŋ ga cabe kaŋ boro si ga Irkoy saabu, boro ma te boro kaŋ ni ga gaabunay ka fun Irkoy tabaaraka wa taala ganayaŋ ra. Gaabunay, boro kulu kaŋ si du kookari Irkoy ganayaŋ ra, alhaali ra mo kaŋ Irkoy na ni no gaaham baani, Irkoy na ni no maana hatakari hanno, Irkoy na ni no kayro kaŋ ni ga hin ka kay, boro yaŋ go goro no. Irkoy na ni no ni ga hin ka goro, boro yaŋ go kani no. Irkoy na ni no maana ni ga hin ka no, boro yaŋ kala day i go ŋwaaray no. Irkoy tabaaraka wa taala na ni no, nin wo ni ga hin ka tun ka jingar, ni ga hin ka ya ka ya ka te Irkoy se, amma ni si ka te, alaama no ga cabe kaŋ anneema din ni go ka gaaru taayaŋ se, Irkoy m'a ta ni ga. Boro kulu kaŋ Irkoy na ni no anneema, anneema kaŋ ra ni go, to, kulu ni ma kookari ka Irkoy saabu nd'a. Gaabunay, da jaŋ ka kookari, da jaŋ ka Irkoy ganayaŋ anneema go ni ga, wo-ne alaama no, sababu no kaŋ ga naŋ, da ni gonda gaaham baani, Irkoy ma ni jantandi. Da ni gonda arzaka, ni si ka wo-din te a ra, alaama no, sababu no kaŋ ga naŋ Irkoy ma arzaka din ta. Wa hakaza, wo sabbay ganda se, adamayze wo, Irkoy n'a taka no, a na beene nda ganda nda haŋ kaŋ go a ra kulu te anneema, Irkoy n'a gooji a se. Guna beena wo, tanda beero wo, iri se no Irkoy tabaaraka wa taala n'a te. Adamayze se no a n'a te. A na handu daŋ a ra, ampoule, handariyey go no, burey ga dake, haro ma zumbu, yaadin mo no ganda, a si zinji, iri ma cina a boŋ, iri ma dira a boŋ, yaadin cine no zaymirey ma fatta, iri ŋwaarey, da iri dabbey ŋwaarey, wo-din se, sakhkhara lakum ma fi samawati wal ard. Araŋ se no Irkoy gooji haŋ kaŋ go beene wala ganda, da hayey kulu marganta, hari folloŋ kulu no Irkoy ga ba araŋ ga. Wo se boro nda haŋ kaŋ ni ga may, beene nda ganda nda haŋ kaŋ go i game ra, haw follonko kaŋ go ga faaru, kaŋ ni go hinhima a ma boori, da Irkoy n'a gaayi boro ga haw ga ban ni si hin ka fulanzam. Wo kulu marganta Irkoy n'a gooji ni se no, kala day ni ma du ka karga, nga ma di ni ga kookari, nga ma di ni gonda himma ganayaŋey ra kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala na ni no. Da ni wo gaabi no ni se, ni sinda nooru, naafila, farilley banda, ni ga farilley kuru, yaadin no naafiley kaŋ i ga te farilley banda, tun ka hanna ka jingar Irkoy se, meehaw hando, yaadin no naafila tinna nda alaamisi, handu kulu jirbi hinza, wa hakaza, da arzaka no ni se, ni kamba go kamma ŋwaari, a go kambu wow, a go jine, a go banda, ni nafa bi, ni go nafa hinkuna, ni nafa dogonay ra, ni go nafa sanday ra, wo-ne no Irkoy tabaaraka wa taala se no a na beene nda ganda nda haŋ kaŋ go himanda yaadin, a n'a gooji ni se. Hay folloŋ no a ga ba ni ga, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Irkoy ne, ma uridu minhum min rizqin. Ay si ba araŋ ga arzaka. A kulu kaŋ go wane kaŋ ay na araŋ no wo, kaŋ go beene nda ganda kulu araŋ wane no. Ay si ba ay bumbo, maana araŋ ma araŋ boŋ arzakandi. Maana ay na araŋ boŋ wasa nda araŋ boŋ. Wa ma uridu an yut'imun, ay bumbo mo si muraadu koy araŋ ga. Maana, ay na ni wasandi ni boŋ, yaadin mo no ay si bukaata kaŋ ni ma ni boŋ jare, sanku binde ni m'ay jare, ay Irkoy tabaaraka wa taala. Yaadin ga ni wo hay kulu manti ni wane, Irkoy na arzaka tilam ni se, a n'a tabbatandi ni se, kala day ma tun ka kookari ka Irkoy tabaaraka wa taala gana. A ga kaanu Irkoy tabaaraka wa taala se. A ma di nga tamey ra tam kaŋ da nga na ce ka koy ibaada fo ga, a gonda kargayaŋ, ni ga ne bora danga day, maana i go ka candi nooro korfo. Da jingar n'i kayandi, a ga tarbasu ka tun no, waato din jingaro a ga cahã ka koy a do. Da sargay no, a hina kulu a ga waasu ka basu hala i ga a faali. Boroyaŋ kala day yaamaryaŋ, kala day hutuba, kala day faaliyaŋ, ga to ga bora ma du ka gomni te. Boro ma si te yaadin. Boro ma si te yaadin. Ni ma te boro kaŋ za ni di gomni kaŋ Irkoy na ni no a ra fondo, to kulu ni ga tarbasu ka te, wo-ne ga kaanu Irkoy tabaaraka wa taala se. Ni gaaham baano Irkoy ga a cindandi, ni gaabo Irkoy ga a cindandi, ni arzaka Irkoy ga a cindandi, a kande i se itaji fooyaŋ koyne ba mana Irkoy ŋwaaray. Wo-ne sababu no kaŋ ga naŋ Irkoy tabaaraka wa taala, maana a ma ni anneema wo, a m'a tonton. Amma da boro mana wo-din te, sababu no kaŋ ga naŋ Allahu tabaaraka wa taala ma anneema ta ni ga, kala ni ma ne, ay mana ba hay kulu kaŋ ay te Irkoy se. A ka gar mo, a wasa, ba ni mana kuta kulu te, kuta wasa, Irkoy ma ni no, day ni ma jaŋ ka anneema din kuku Irkoy tabaaraka wa taala se. Wo se alsilaamey, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy zumandi annabi ga Alkur'aana ra, a na yaasay boobo yaŋ kar, kaŋ ga naŋ iri ma du ka te lakkal. Iri ma du ka te lakkal, haray kaŋ go fatta iri kambey ra, da jarrabey kaŋ iri go ga di, da anneema, gaaham baani anneema no, ize anneema no, ize ma biiri, a go boŋ dum baaba se anneema no, nin da ni wande, araŋ go du care banda, fitina si ni windo ra, anneema no. Yaadin no, nin da ni zankey, anneema no. Gama kaŋ ra ni go, borey kaŋ nin d'ey go ga goy, araŋ gama go ga boori, anneema no. Lakkal kanay go no, anneema no. Arzaka kaŋ ni ga du riiba, anneema no. Hayey kulu marganta anneema yaŋ no. To, boro kulu kaŋ na anneema wo gutulay, Irkoy tabaaraka wa taala ga a ta. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy na Kur'aana zumandi a ga Kaaruuna wane misa ra. Wo-ne almankooney nda arzaka ceecikoy nda komarsaŋey, i deedandi no, i yaasay no. Waato kaŋ cine Irkoy na arzaka daaru Kaaruuna se, i na Kaaruuna yaamar, i na ce koy Allahu tabaaraka wa taala ga. Anneema wo, a daŋ Irkoy fonda ra. A alhako no. Wo kulu Kaaruuna di kaŋ innama utituhu ala ilmin indi. A ne, wo-ne wo, sanney kaŋ borey go ga ci wo kulu manti yaadin no. Hunkuna boro ma te moso-moso, boro bumbo ni manti zanka, ni boŋ laasaabuko no, ni ga waani ni boŋ se. To, da ni na sanney din dake care boŋ, Irkoy tabaaraka wa taala, a ga ni jarraba ma anneema din ta. A ma cabe ni se kaŋ ni sinda carmay, ni si waani, ni sinda saaye, dobo kulu si ni se. Ay, Irkoy day ka ni suuban, ay na ni daŋ jine. Ay day ka ni no. Wo sabbay ga ne se boro ma haggoy. A go misey kaŋ ga maamaacandi kaŋ Irkoy diya alayhi salaatu wassalaam. Iri ga bay Bani Israiley i te ka bisa Musa wane lokaco. Amma sanno maamaaco se, kala Irkoy diya a na deede, Irkoy na ci a se, nga mo ka ka deede nga al'umma se. Kaŋ anneema boŋ no Irkoy ŋwaaray a na ni no, ni gaara ma haggoy nda sababu kaŋ ga a dirandi ni ga. A go sababey kaŋ ga a dirandi, iri ne anneema din gaarayyaŋ nda a gutulayyaŋ. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, manti araŋ ga fongu hadiiso kaŋ go Bukhari nda Muslim ra, kaŋ Irkoy diya filla ka tun boro hinza din wane kissa i deeda. Kaŋ boro fa manti kala jiray no, boro fa mo manti kala korkorkoy no, boŋo ga loogu, hamni si te a ra, boro fa mo manti kala maana kubaykoy no, danaw no. Irkoy tabaaraka wa taala, annabi ne, Irkoy ba nga ma borey wo jarraba. A na malaa'ika samba kaŋ ka adamayze suura ra borey wo do. Waato din cine, a ka a ne, maana hã jira se: Ifo no ga kaanu ni se iduɲɲo wo ra? A ne hay kulu si kaanu nga se ka to kala Irkoy ma nga no kuuru hanno. Kaŋ se adamayzey na nga te kazaama. Adamayzey i fun nga, nga fun nga borey, boro kulu si maan nga. Wo-din se nga ga ba Irkoy ma nga no kuuru hanno, nga mo nga ma du anneema wo-din, nga ma ka borey ra ka goro. Wiiza, boro gaaham baano bumbo go ni ga, ni takaro go nga, a go yaawo, ba ni sinda ba dala, wiiza anneema beeri no. Wiiza Irkoy ga hin ka ni jarraba, ba ni wande bumbo si ta nin da nga ma goro maana tangara fo boŋ. Ni izey bumbo mo koyne, i ga hin ka nin d'ey jajaw kaŋ ni si maan'ey. Wiiza anneema no, ni kuuro go ni ga, ni gaaham baano go ni ga, wo-din bo anneema bambata no. Ni baakay ɲa nda baaba bumbo, Irkoy ga hin ka ni jarraba ni kuuro ra, kaŋ ngey bumbo kaŋ na ni hay, nin d'ey si ni goro maana nangu fo. Zama ni ga ni diksa. A ne hay kulu no nga si ba lokaco din ra, kala day Irkoy ma nga gaahamo yeeti nga ga, nga kuuro ma ka, nga mo nga ma ye borey ra day, nga ma te adamayze. Sohõ kala nga te danga ganji boro borey ra, boro kulu si maan nga. Waato din cine, A mooru gaahamo ga, kuuro ye ka ka, a boori ka bisa hay kulu kaŋ ni ga ba ni ma guna takar ra, maana haya kaŋ kuuro kaŋ daabu a ga. A ne a se, to, alman arzaka fo dumi no ni ga ba arzakey ra? A ne a se, yo no nga ga ba. Yo no ga kaanu nga se arzakey ra. Hadiiso ra, Annabi sallallahu alayhi wasallam ne, waato din kulu, maana a n'a no yo, maana zan kaŋ maana a go yaari. A n'a no a se, a ne, to, Irkoy day ma albarka daŋ ni se a ra, a bisa a ga. A koy jine, a koy ka to maana korkor koroyo do. Bora kaŋ boŋo loogu, boŋo mo ka te hamni, a sinda hamni hanno. Wo-din se nga mo borey ga a fanta, wo-din se borey ga moor'a, wo-din se a si ka borey ra, nga bumbo haawi ga a di, a te boro waani. A ne a se, ifo no ga kaanu ni se? A ne, hay kulu si kaanu ay se kala day ay boŋo da ay moy hamno ma ye ka kay, ay ma te day adamayze ce kayante. Wiiza boŋ hamni bumbo hinne, Irkoy mana a ma zay ni boŋo ra hinne bumbo anneema beeri no. Boroyaŋ go no, da ni sinda boŋ hamninte kolay-kolay, wayboroyaŋ go no kaŋ i si ba nin. Wayboroyaŋ go no kaŋ i si ba nin. To, yaadin ga, wiiza anneema no Irkoy daŋ ni ga kaŋ da a si ni se bumbo ni si du hiijay. Nangu fooyaŋ mo ga ni bina ga ba ra mo. A ne wo-din hinne no nga ga ba kala day Irkoy tabaaraka wa taala ma yeeti nga ga. Nga mo a tuusu a ga, hamno ye ka ka hamni hanno kaŋ ni ga ba ni ma di. A ne to, arzaka fo no ni ga ba? A ne maana nga si ba kala haw. Waato din cine a n'a no haw zan kaŋ nga mo go ga yaari, a ne Irkoy ma albarka daŋ ni se a ga. A bisa a ga. A koy jina, a ka ka to kubay koyo do. A ne a se, ifo no ga kaanu ni se? A ne hay kulu si kaanu nga se hunkuna ka to Irkoy ma nga moyzey yeeti day, nga mo nga ma di mate kaŋ borey go ga di. Nga ma di haŋ kaŋ go nga windanta. Wiiza moyze, a anneema hinne bumbo misa bambata no. A ŋwaaray a se, Irkoy na moyzey yeeti a ga, a go ga di. A ne arzaka fo no ga kaanu nga se? A ne alman marje no ga kaanu nga se? Hincin. Waato din cine a ŋwaaray a se, a n'a no hincin, maana zan, a ne a se to, Irkoy tabaaraka wa taala ma albarka daŋ ni se a ga. Alfa, lokaci kuuku. Hadiiso ra Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wasallam, a ne yo koyo, a za ka du yo, yo ɲa zano din, a za ka hay, a za ka hay, a za ka hay, kala a te gooru fo. Gooro me a me a to yo. Yaadin mo no maana haw koyo, yaadin mo no maana hincin koyo. Albarka ya me neeya. Waato din cine kulu, Irkoy ye ka boro follonka samba, malaa'ika, a ma ye ka ka ni jarraba koyne. Hino a ka, maana jiira do, jiirey suura ra. Jiirey no, maana malaa'ika barkate ka ka a do. A ne a se, ay manti kala miskiin no, fonda no dumbu nda ay. Ay ga ba ay ma koy, ay na ni ŋwaaray hunkuna banda mo, ay sinda sababu fo kulu Irkoy banda kala day nin kaŋ ay di ya wo. Ma ay no yo follonku ni yoy wo ra, ay ma te hindoonay ka du ka maana ay muraado te. A ne a se, hi, wallahi, dépensey ga ba gumo. A ne dépense boobo go no, yo gooru fo fa. A ne wallahi dépense boobo go no. A ne a se, ni wo manti ay ga ni bay za gayyaŋ ni go day, ni mo ay dooro dumo go ni ga waato din. A ne manti nga no. Ni go mo ni sinda ba dala. A ne laala, arzako kaŋ ni go ga di wo, ay na tubu no kaayi ka tun kaayi ga. Wo day wo za gayyaŋ ni du arzako gay ay se. A ne to, da Irkoy te ni ga taari no, Irkoy ma ni yeeti mate kaŋ ni go. Irkoy na jarraba, arzaka leemun, bumbo mo bare ka ka nga zeena. A bisa ka koy korkor koyo do. Nga mo nafsu shay, fondo follonka, nga mo a na ŋwaaray, kaŋ maana fonda dumbu nda nga, a ma nga no haw fo, nga ma te, nga mo salaŋ a se day-day mate kaŋ boro han din salaŋ. Mate kaŋ hunkuna, da Irkoy na malaa'ika samba ka ka iri ra, iri boro booba ga kayna baŋ kaŋ ga paasi. A ga kayna baŋ kaŋ ga dagandi. Ni ka, i na ni no maga 4000 wala 5000 ni daŋ care ra, wala 10000 ka ti ni kaala sintina. Man ni ga bay, a ga bay, boro boobo ga bay. Amma hunkuna magar miliyaŋey no ni se. Da i ka ka ni gappu, i na ni si, gappu folloŋ ka ne ma ni no 5 million, wala ma no 1 million. Wallahi ni ma paase ganda gaabi. Ni ga ne day to, ay ga du day 20000 kaŋ na no. Wo kaŋ kookaranta nooya. Alfa, ay mana paase nga mo. Korkor koyo mo koyne a ci a se yaadin. A ne a se to, manti ay ga ni bay kaŋ ni mo koyne, ni go day alhaalo kaŋ ay go no boŋ hamni si ni se, ni go borey ga ni kazaama, borey ga mooru nin. A ne manti nga no. Ihinkanta arzako nga na tubu no baaba ka tun baaba ga, wo a ma fandi nga se sanni wo-din. A ne to, da ni ga taari no, Irkoy ma ni yeeti mate kaŋ ni go. Yaadin mo no nga mo jaŋ nga anneema me a me. A bisa ka koy kubay koyo mo do. A ne a se fonda ka dumbu nda ay. Boro kulu si ay se Irkoy banda kala day nin. Ay ga ba ma ay no hincin follonku. Ay ma gana maana ay ma te hindoonay ka du k'ay fonda dabandi nd'a. Irkoy no ay go ga ni ŋwaaray nd'a. Waato din cine a ne a se, gooro kulu kaŋ ni go ga di, arzako wo kaŋ ni go ga di, samba ra haŋ kaŋ ni ga ba. Irkoy hinne se hay kulu no ay si ni ganji. Wallahi ay te, mate kaŋ ni go wo kubaykoy, ay sinda mo, ay si di, waato din cine Irkoy n'ay no mo, ay sinda ba dala, Irkoy n'ay no arzaka, ma samba ra haŋ kaŋ ni ga ba, Irkoy hinne se hay kulu no ay si ni gaayi nd'a. Waato din cine a ne a se gaayi ni arzaka ni ga, Irkoy ma albarka daŋ ni se, Irkoy na nin da ni caley jarraba, ni wo ni dagandi, ngey wo i kaŋ. To, alsilaamey, ya wo cine no, hunkuna, iri ra boro kulu kissa wo haŋ kaŋ a ga iri no a ra deeda mafaaro ka ti, iri kulu ma boŋ sinji Jiiri 20, 30, 50 kala a ma koy banda. Sorro marje no boro tun ka ni kamba sambu ka Irkoy ŋwaaray ka hẽ? Misayaŋ se, ma ga ni go ceeci hinne day, maana hani ceeco ma kay. Ma ga ni go ceeci hinne day, ni gaaham ba doori fo kaŋ nin fufu, Irkoy ma ni bana a ga. Ma ga ni go ceeci day, ize kaŋ turu ni se, Irkoy n'a kayandi ni se sohõ. Ma ga ni go ceeci day, wande problème kaŋ go ni windo ra, Irkoy n'a hinse ni se sohõ. Ma ga ni go ceeci day, lakkal kanay hinne ma ka ni faamiyo ra, wala araŋ kwaara ra, Irkoy kand'a sohõ. Iri hẽ ma gar jiiri 4, jiiri 5 banda, iri boro boobo na hẽeniyaŋ te Irkoy se hari yaŋ boŋ. Sohõ Irkoy binde a tu. A kande anneema iwayco din ihanna, a kand'a iri se hinkuna. Ni izo kay, ni wande, ni nd'ey du care banda, arzaka te, yulwayaŋ te, gaaham baano te. To, ifo no Irkoy ga ba ni ga? A si ba kala ni ma te dana wo-din dumo. Ni ma te boro kaŋ anneemey din ni mo hinkuna, ni si a gutulay Irkoy fonda ra. Ni sinda baani waato, waato kala day goro ka jingar. Hinkuna ni du baani, ifo se kaŋ maana farilla bumbo go mongo? Sanku binde ni ma naafiley te, sanku binde hanna ka tun ka jingar. Boro yaŋ za mana meehaw kaŋ n'i fay ma raka hinka jingar cin bine. Minuit wala guuru 2, i ga hin ka bara tolfon boŋ, amma raka hinka, a ma tun ka alwala a ra, a gonda gaabi. To, wo-ne wo, nga no a ga iri cawandi, iri mo koyne, mate kaŋ iri goro ka hẽ Irkoy tabaaraka wa taala se hari yaŋ boŋ, sanday yaŋ boŋ, Irkoy n'i barmay a kande dogonay. Wallahi, da iri goro ka mo daŋ yaadin, sanday zeena ga ye ka ka, mate kaŋ, maana, jira din, nga nda korkor koyo, ngey mo ye ka ka ngey zeena. Kissa ga iri cawandi kaŋ wiiza anneema wo, nga nda nga baayaŋ, a ga kayna Irkoy se a ma banandiyaŋ ra. Wo-din se boro lakkalo ma si no ka ti nangu kaŋ iri to hinkuna wo, filaana wo du ce. Ce wo, araŋ no di kaŋ ce no, Irkoy do wo a mana kay. Irkoy do wo, a mana kay. Wala filaana wo, hino maana, a na nga boŋ yana, ni si hin ka Irkoy tabaaraka wa taala wo yana. Anneema si ba Irkoy tabaaraka wa taala se, da a tun nga ma leemunandi se. Zama sababey kaŋ ga a banandi, sababey kaŋ ga a sara, i ga ba gumo no. Waŋ kaŋ ni go ga fonnay din, waŋ kaŋ ga tugu Irkoy do ba ka bisa waŋ kaŋ ni go ga fonnay. Wo se alsilaamey, kissa a ga iri cawandi iri ma te lakkal wo-ne yaŋ dumo se. Yaadin cine no kissa a ga iri cawandi koyne iri ma di kaŋ anneema, waati kulu kaŋ cine Irkoy tabaaraka wa taala na no ni se, nga no ni si ka alhakku ka a ra, to kulu sababu no kaŋ ga naŋ Irkoy tabaaraka wa taala ma anneema din a ma yababe, a ma ta ni ga. Anneema wo-ne ga iri cabe kissa mo koyne, masiiba cindo kaŋ Irkoy ga kande nga adamayze cindo ga, ni anneema a ma ta ni ga, sababu no kaŋ ga naŋ Irkoy ga ba nga ma ni yeeti fonda boŋ. Zama da a mana ni ɲomti, da a mana yabu, da a mana candi, kulu ni si fongu kaŋ Irkoy go no. Adamayze, mate kaŋ a go han fooyaŋ, ni gonda, iri ma ne mo, saaku hinka, ihinza, itaaci ni kwaara. Ni ga hin ka muraadu feeri, day ni kayne kaŋ go ni do, wala ni wande kaŋ go ni do, a ma fatta koy ka zakka fo ŋwaaray boro fo do taray. Ni ma ka saba nd'a, man nin funa, a ma ne wayna zakka fo no ay koy ŋwaaray kaŋ go ka dake. Filaana, mo saakey me a me no go no ni ga fatta koy ka iri haawandi, Irkoy se boro ga ma doori wala ni si ma doori? Ni ga ma doori. To, Irkoy wano manti wo-din dumo no. Irkoy kaŋ ga ni no haro wo me a me. Wo-din se, i ne a go anneemey kaŋ hari kaŋ ga Irkoy dukurandi, kaŋ Irkoy ga hin ka ni anneema ta ni ga, da Irkoy te sanday ka ni ga, ni ma hẽ adamayzey se. Ni ma hẽ adamayzey se. Irkoy si ba wo-din. Da Irkoy te maana hari ka ni ga, ni anneema sinda ga furo care ra, Allahu tabaaraka wa taala ga ba no waŋ kaŋ Zarmey ga ne, ma gum ni ganda boŋ. Ma gum ni ganda boŋ. Sanney kaŋ ni ga ci borey se, deeda kaŋ ni ga te, filleyaŋo kaŋ ni ga te din, a te nin da Irkoy tabaaraka wa taala game ra. Ma si a deede boro kulu se kala day boro kaŋ gonda fondo, imma safaray no, loktor no, a ga ni safar. Wala imma boro no, sababu no kaŋ ga hin ka te sanda da a ma waasu ka ni ga. Amma nangu kaŋ ni goro, nangu kaŋ ni tunu, nangu kaŋ wo-ne da Irkoy ga a bay nga tamo ga, a ga Irkoy dukurandi no. Irkoy tabaaraka wa taala ma iri batu, iri ga dabandi kutubey kaŋ ga ka. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين برحمتك يا أرحم الراحمين. كن لنا مؤيدا ونصيرا. كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث فأغثنا، برحمتك نستغيث فأغثنا، برحمتك نستغيث فأغثنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم. اللهم اجعلنا لأنعامك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين، ووفقنا يا مولانا لنوظف نعمتك فيما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم.